Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Ирыстоны ӕппӕт хъӕутау бирӕ адӕм цардис Ортъеугомы дӕр. Хъӕу дзы уӕвыд хъӕуы фарсмӕ, ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ сӕ хъыгтӕ ӕмӕ сӕ цинтӕ дих кӕнгӕйӕ сӕ цард кодтой иумӕ. Алы гыццыл хъӕу дӕр ис ном: Гъортеу, Мулдортӕ, Къӕбултӕ, Зыхъхъы хъӕу, Къобалахъу, Стыр ком, Бабилет. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, стӕм хъӕу разындзӕн, ахӕм бирӕ мыггӕгтӕ кӕм цардис. Цардысты хъӕрмудӕй, кӕрӕдзийы ӕххуысӕй. Тынг адджынӕй, тынг адджынӕй, нӕ зӕгъджынӕ сывӕллӕттӕй дӕр ма, хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр. Зӕххытӕ дӕр сын нӕ уыди, нӕ фаг кодта зӕхх, зӕхх йӕ участок кӕм. Попробуй мӕ естур едмӕ бахызтис, хиса еды колхозы едмӕ. Нартхормӕ кӕнӕ хуыммӕ кӕнӕ угӕрдӕм попробуй не. Фӕлӕ уыдысты тынг кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, тынг кӕрӕдзи. Кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кодтой. Нӕ уыдис хъӕлӕбатӕ, нӕ уыдис ахӕм уӕлдай фӕстӕмӕ кӕстӕр йӕ бынат уыди, хистӕр йӕ бынат уыди. Алчидӕр зыдта. Курорты бирӕ адӕм сордис. Уыдис ӕртӕнӕссӕдз мыггаджы. Уыцы мыггӕгтӕ абоны боны тынг фӕтӕнӕг ис. Ис ахӕм мыггӕгтӕ, кӕцытӕ никӕцы мыггаджы ис, ӕрмӕстдӕр зӕгъӕм, гуыбылӕйттӕ. Гуыбылӕйттӕ сӕхӕдӕг дӕр сты цъус адӕм. Мӕ уыдонӕй дӕр абон боны ничиуал и. Уыцы ӕртӕмӕссӕдз мыггагӕй зӕгъӕм, ис Хъуылымбегтӕ, Ӕлбортӕ, Локкотӕ, Зибӕлтӕ, Джыккойтӕ, Гуысмӕзтӕ, Бузитӕ, Мулдортӕ, Схуырботӕ, Къӕбултӕ, Лӕууойтӕ. Ӕдӕппӕт уыдысты ӕртӕмӕссӕдз мыггаджы Тыбылтӕй дӕр, Гӕбӕротӕй дӕр джуд. Мӕ абоны боны тынг стӕнӕги ком, фӕтӕнӕги фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм. Ацы хъӕутӕ кӕд тынг стыртӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ бирӕ адӕм цардис. Хистӕрты фарсмӕ хъомыл кодтой бирӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ фтыдтой фӕллойы фӕндагыл, цайдагъ сӕ кодтой нӕ фыдӕлты хӕрз ӕгъдӕуттыл. Уыдис тӕрхоны лӕгтӕ. Иу уыдис Госсеты Хешу, ма уыди тӕрхоны лӕг. Мӕ тӕрхӕттӕ кодта гӕрзтӕ йӕ гуырдзы дӕр согуырдтой. Гуырдзиаг адӕм хорз зыдта, ӕмӕ-иу бацыди туджы тӕрхӕтты дӕр. Уый куы амардис, уӕд та дзы уыди тӕрхоны лӕгтӕ Соситы Моти ӕмӕ Ӕлборты Гикко. Уыдон тӕрхон кодтой. Мӕ-иу куы стӕрхон кодтой, ӕвзӕр исчи исты ӕвзӕрдзинад куы сарӕзта, уӕд ыл-иу стӕрхон кодтой ӕмӕ-иу ӕй Гуруэс дӕр йӕ къух ӕрфыста ӕмӕ-иу ӕй Сыбырмӕ дӕр фесӕфт, ахӕм уавӕртӕ дӕр уыди. Уыди мӕ носырон ӕртӕ уыдис къонцылор, уым та бадтис Дианбег. Мӕ уыртъевӕй, золай уыртъевӕй раздӕр бадтис Дианбег Хосырон. Ӕви тӕрхӕттӕ кодта нӕхъӕн комӕн. Уыдис уырдӕм сӕхи сауджын, уыдис Сонахъуты иродзынгӕ сауджын Сонахъуты Тоти, кӕцы уыди зоог лӕппу. Ӕви та сордис Маносырон. Мӕ ос дӕлӕусырон уыдис скъола. Бынӕй дзы уыдис 40 хотӕны, уӕле дӕр 40, бынӕй уыди дурӕй, уӕле та хъӕдӕй. Мӕ рӕстӕджы уыцы бадтис сауджын Тоти, мӕн уыдис дыууӕ чызгмӕ иу лӕппу. Йӕ лӕппу та иу, йӕ лӕппу хуындис Сослан, мӕ изоры рохыл ныгӕд. Ме уӕлӕ йӕ сӕртыл фыст ис латинаг дамгъӕтӕй, зӕгъгӕ, ацы сырты бын ын чуад кӕны Салахъуты Тотийы фырт Сослан. Йӕ ус та уыди Тыбылон, уый дӕр йӕ фарсмӕ ныгӕд ис, фӕлӕ ууыл сырд нӕй. Йӕ чызджытӕй иу Тамар хуындис, иннӕ та Слонты чындз уыди ӕмӕ Тамар чындзы нал цыди. Фӕлӕ куыста областы стыр бынаты. Мӕ уырдыгы трактортӕ куы рцыдысты Уӕрӕсейӕ, уӕд фыццаг трактор дӕр уырдыгӕй ӕррадта уый тыххӕй. Уымӕн мӕ хъомыл кодта. Мӕстыйӕ мад куы амардис, уӕд мӕ фыды, мӕ фыды мад уыди Тыбылон, мӕ сын уый кодта кӕрдзын. Афтӕмӕй сыстыр сты. Цы хъӕуы хъӕууон лӕджы цӕрынӕн, цӕмӕй дара фос? Уадзы сӕрвӕттӕ, уыгӕрдӕнтӕ, зӕххытӕ, ӕмӕ уыдонӕй та цух нӕ уыдысты ацы хъӕуты цӕрджытӕ. Цӕмӕй цардысты, цы куыст кодтой? Зӕххы куыст, мӕ фосдарды куыст кодтой. Алы гыццыл зӕхх, скъутӕримӕ ис фӕлӕ алы гыццыл голгутонӕй хуым кодтой ӕмӕ истой бирӕ тыллӕг. Хом уыдис цалдӕр бригады, зӕгъӕм, Уртъи бригада, Уылдорсӕн дӕр хицӕн бригада, уым дӕр Стырком хицӕн бригада уыдысты. Уртъи хицӕн бригада уыдысты. Мӕ Мулдорсаты хицӕн бригада уыд. Хибар содам уыдис, мӕ хибар зӕххытӕ уыди. Малаз гыццыл зӕххы гӕппӕл дӕр кодтой, кусгӕ кодтой. Мӕ уыдис ферма уыдис ферма. Мӕнӕ хосы скъола, мӕнӕ скъола уыди, зӕронд скъола. Мӕ стӕй дӕлӕмӕ иу куы ӕрбарвыстой голтӕ дам раскъӕрдтой, мӕ носырон ӕртымбыл кодтой голтӕ, мӕ сӕ фыццӕгтӕ. Мӕ усы нӕ нӕ зынди голтӕй. Ай бӕрц голтӕй ӕртымбыл кодтой, бӕрц адӕм зынди. Мӕ сӕ аластой, мӕ сӕ колоцы сыздӕхт кодтой, это радтой фыццӕгтӕ. Ай бӕрц голтӕ сӕм уыди. Бирӕ уыди ахӕм голтӕ, ӕмӕ иу лӕгтӕ ӕмӕ йӕ гол тыххӕй дӕр раскъӕрдтой, ӕмӕ сте фӕстаг кодтой кӕугӕ, колхоз. Уыди ахӕм, ме фсымӕрӕн йӕ гол раскъӕрдтой, уӕд ӕфсодӕн ӕмӕ уыди мӕ мӕ кодта кӕугӕ, стогы цъӕлыдтӕ. Бирӕ фос уыдис колхозӕн, мӕ сӕ дорт быфсджытыл. Мӕ-иу сӕрдыгон хизӕнтӕм соскъӕрдтой, мӕ-иу сте урги сӕхтӕтӕ лостой, сте тӕнгӕстӕ сӕхтӕтӕ. Мӕ гудисок сӕхтын бисод гудис уртъе колхозӕн сӕхицӕн уыдис фсагӕл, хицӕн фсаг. Офта хъӕздыг уыдысты, уӕд. Хицӕн фсаг сӕ мӕ сӕ фос уым дордтой. Мӕ сте уыдис фермогӕстӕ дӕр, мӕ уыдон та иу бӕхыл хостой сыгъд, мӕ мӕ носырон уыди къонтъуро. Мӕ уыдис 500 литры кӕм цыди, ахӕм стыр бочкъо, тулдз бочкъо. Мӕ йӕ хуым сӕвӕрдтой. Мӕ сӕстӕй хицаудмӕ сымбӕлд уыдон иу. Хицаудмӕ радтой мӕ адӕмӕн дӕр радтой. Мыдтӕ дӕр сын уыдис. Мӕ мыдтӕ радих кодтой. Мӕнӕ Хуысырон иу уысмӕ сокри хуындимӕ. Уый то мыдгӕс уыдис. Сте той фӕстӕ Гено уыдис, Готойты йӕ бон нал уыди. Хъӕу фӕтӕнӕгимӕ лӕгау лӕг нал и. Йӕ хуысӕг абон хъӕу кӕй фӕтӕнӕг ис, уымӕн. Йӕ хуысӕг уый мидӕг уыдис мӕ сывӕллон хъӕуы куы нӕ райгуыра, уӕд хъӕу никуы бауарзин, бауарзин. Мӕ иу Чъребайы йед куы фӕзындис интернет, интернат, уӕд ӕрбацыдысты мӕ мӕн ам уыдис стыр скъола. Ӕз уыди дзы иу стай сывӕллонӕй фылдӕр. Афтӕ уым, дам, конфеттӕ, дам, уыди, телевизор уыди, хуыссӕнтӕ уыди, афтӕ цыдӕртӕ сын агитаци кодтой ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ акодтой интернаттӕм ӕмӕ йодыл хъӕу дӕр фезӕрӕг и. Скъола дӕр сыхгӕдтой, стӕй та бакодтой. Мӕ та стӕй фӕстӕмӕ нӕ хирын раджы сыхгӕдтой фӕстӕмӕ. Ничего ис, сывӕллонджы нолимӕ ӕххуысӕй. Абоны бон скъола хгӕд ӕрцыд? Хгӕд ӕрцыди, нал ис скъола. Бирӕ фӕсивӕд уыд ацы хъӕуты ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд скъолайы сырӕзт. Еныр, ӕвӕццӕгӕн, скъола дӕр сырӕзтис колхозты рӕстӕджы. Нӕ, колхозӕй раздӕр сырӕзт, колхоз сырӕзт ӕртынӕм азы. Мавито сырӕзтис 1874 азы скъола. Бадфыццаг скъола фӕзынди уырдӕм. Мӕ уыдис Соситы Тома. Мӕ уыди, уый уыди фыццаг ирон ахуыргӕнӕг. Хуссар Ирыстон ӕппӕт фыццаг уый уыди фыццаг ирон ахуыргӕнӕг уый уыди Соситы Тома. Мӕ стӕй Тазоы сарӕзта. Мӕ Тома уыдис бузалаг хӕрӕфырт. Мӕ гыццылӕй дӕр иу уыдис, мӕ цъоломӕ ныццыди. Гыццыл дур систа ӕмӕ стыр дурыл нывтӕ кодта гӕххӕттын нӕ уыди. Мӕ сето зоы сорста, фӕлӕ зоӕгты афтӕ мухмӕдӕм раздӕр уыди, афтӕ зӕгъынч. Еныр цал азон уыдис, фыццаг куы фӕзынди, уӕд? Фыццаг ӕвӕццӕгӕн райдиан кълас уыдис, уӕлӕмӕ ссыдис мӕ сонг аст къласы онг схызти. Мӕ дзы ахуыргӕнджытӕ уыдис уыцы рӕстӕджы ирон революционер Плиты Арон. Уый фидиуӕджы фыццаг редактор уыди. Мӕ уый уыди ӕмӕ ахуыргӕнӕг дыууӕ азы. Бакуыста. Мӕ йӕ фыдыфсымӕр лӕппу уыди Плиты Харитон. Мӕ уый дӕр ам уыд йемӕ. Мӕ Харитонмӕ мӕ фыд иумӕ ахуыр кодтой. Мӕ мӕ фыд математикӕмӕ тынг цӕттӕ уыди. Мӕ Харитон та лӕмӕгъдӕр уыди математикӕйӕ. Мӕ иу ӕй куы нӕ базыдта, уӕд-иу фӕйнӕгмӕ ракодта мӕ фыды, мӕ-иу ын ӕй рорд кӕнӕ цӕвиттонтӕ сарӕзта мӕ фыд. Афтӕ тынг цӕттӕ уыди математикӕ, тынг зыдта мӕ фыд. Ӕцӕгӕн инженертӕ дӕр уый хуызӕн нӕ зыдтой, афтӕ цӕттӕ уыд. Уый фӕстӕ дӕр бригадир цӕттӕ куыста ӕмӕ инженертӕ дӕр ӕмбӕлдтой. Мӕн ацы къуылдымы куыд къохӕнхъӕл, се уыдӕттӕ алцыдӕр зыдта. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыди. Мӕ уӕртӕ Чъехы къохтой къонал. Ме инженер бакъохтомӕ, бо спорстомӕ ракодта, иумӕ хъуамӕ фӕкуыстаккой уырдӕй ком наргъ намыздӕй. Мӕ мӕ фӕдохтӕ Ростовӕй нӕ сорстой. Бадон куыд. Ме стӕй спорстомӕ мӕ 15 бонмӕ ӕркодта. Мӕ адӕм сулӕфыдысты. Наргъ намыздӕй куыстой Чъехы къонал. Абоны бон дӕр Ортъеугомы цӕрджытӕ зындгонд сты сӕ революцион архайдӕй. Бирӕтӕ дзы хайад истой урсгвардионты ныхмӕ. Зындгонд сты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕ активон хайадистӕй. Хӕст куы райдыдта, уӕд тынг бирӕ лӕппутӕ ссыдис. Уыдон ӕй норрыздӕхтис 140 адӕймаджы. Кӕсытӕн сӕ нӕмттӕ фыст сты зӕрин дамгъӕтӕ мӕ носы сӕртӕбӕн. Мӕ зӕхкӕтор кодта фӕстӕмӕ удгосӕй 40, 45 адӕймаджы. Уыдонӕй абоны боны ма ис удгос Соситы Григолы фырт Амиран, иннӕтӕ сӕ дунемӕ атындзыдтой. Ахӕмтӕ уыди, кӕцытӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ фыццаг кӕнӕ дыккаг инвалидтӕй. Мӕ ӕз ӕрмӕстдӕр ма Амирани судгас иннӕтӕ нал сты, Жанаты Болат. Чожиты Васяйы тыххӕй мӕ фыд-иу ӕй зыдта. Мӕнӕ, дам, хермын хӕй сеппӕтӕй интересдӕр мӕм касти. Фос ӕд кӕнын, ривӕд кӕнын, нӕй сихорыл. Мӕ дӕлӕ кӕм райгуырди, нӕ, Хӕрдӕм, дам, едыл ӕрбацыдис. Досафы ед уыдис къаннӕг самолет дисы дӕр. Мадам даледы ахуыр кодта Цхинвалы, Цхинвалы Досафы ед летчикы курсыты. Мадам ӕрбацыдис, конфеттӕ ӕрбахаста мӕ йӕхи ныллӕг ауагъта мӕ фос ривӕд нӕ уыдысты, уын нӕ уыдысты мӕ йӕ хъӕлӕбамӕ нӕ пырхта мысты. Мӕ устытӕ йеды бадтысты мӕ сын ашы конфеттӕ ӕркалдта. Мӕ сыстади фӕстӕмӕ мӕ атахти. Бурбустъоны хӕст куы райдыдта, уӕддӕр уырдыг комбӕстӕй ацыдис 100 лӕппуйы. Мӕ уыдонӕй фӕстӕмӕ уыйбӕрц ничи ӕрыздӕхтис. Сӕ сӕргълӕууӕг уыдис бӕхджын ӕфсады хистӕр уыди Гассеты Къотъе. Мӕ куы сдзырдтой, афтӕмӕй сыл куы ӕрхъула кодтой, уӕд амардис картофты астӕу. Мадам йӕ мад Елджарон уыди, мадам картоф нал хордта. Фӕлӕ йын ныв нӕ баззадис уыцы Къотъеӕн. Нӕ ис чиныг, кӕцы сарӕзта Жанаты бадинаг Схуырбаты Иван. Нӕ уыцы чиныгы мидӕг ис Къотъе фыст. Фӕлӕ ныв нӕ баззади. Еныр дзы ахӕмтӕ уыдис, иу хӕдзарӕй дыгай, ӕртыгӕйттӕй кӕм ацыдысты ӕмӕ фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхтысты. Уыди ахӕмтӕ. Ерын мӕнӕ иу Госсетӕй, Госсетӕй дзы 40 уыдис Бурбустоны хӕсты. Иу дзы хуындис Къотъе, иннӕ Тъотъе, иннӕ Озну, мӕ иннӕ ном ферох и, фӕлӕ дзы иу то Бытъыр хуынди. Уый фӕстӕмӕ рыздӕхти Сафай. Мӕ зӕрыбонмӕ фӕсордис. Йӕ дӕлон сӕфыдис. Зӕрыбонмӕ фӕсордмӕ стӕй атындзыдта йе сӕг дунемӕ. Дыууӕ намоз цыдӕр уыди сохӕнтӕ иу пъапъутӕй, Пъапъушвили Голо, уыдон цыдысты хъӕуты мӕ бирӕ адӕм уыди, фӕлӕ тынг зӕрӕдтӕ чи уыдысты, уыдон нӕм ногхен зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ фыд Джерзорион Госсыди. Ӕмӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ рыздӕхтис. Мӕ йӕ мад Тыбылон уыди, мӕ йын уанат уыдис нотлиотӕ. Мӕ йын уыдон йӕ къух ӕрфыстой. Мӕ йын стеток йедмӕ ныццыди Чъребомӕ. Ӕмӕ йын Джугъели дӕр йӕ къух ӕрфыста, куыд ын цӕрыны бон уа, диофтӕ. Мӕ сын сӕ фос дӕр ӕндӕр дӕр нӕ бахъыгдардтой уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ иуӕй хӕдзӕрттӕ Джеры комыл куы бахсыд, уӕд уыдон басыгътой, Нипорӕй ӕндӕрӕй. Фӕлӕ ам цыхт не сӕрсыди. Иудзырдӕй уӕ ком аирвӕзтис, нӕ? Низгӕ кодтой. Фӕлӕ хӕдзӕрттӕ нӕ басыгътой. Омӕ мӕ махсусты хӕдзӕрттӕ уыди. Уыдон мӕ фыды фӕрсы баззадысты, нӕ сӕ басыгътой. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Мӕ сордысты. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм хабар уыдис. Махмӕ уыди гӕххӕтт. Уыцы гӕххӕтт ӕрмӕдис мӕ гоноты нотлётӕ мӕ хуын сӕ къух ӕрфыстой мӕ баззадысты. Мӕ носыди Герзорӕ фалдӕр. Фӕлӕ мӕ Бурбустоны хӕсты хабӕрттӕ то мӕнӕ ел Осӕ сторги стӕсӕй, мӕ бирӕ норраздӕхтис. Мӕ сӕлстӕй дзорӕг скодта, Бурбустон хӕсты чи фесӕдун дзорӕг скодта, Госсетӕ-иу Къутъи хунди Госсеты Михелы фырт Къутъи ӕмӕ Соситы Муккойы фырт Гришо. Мӕ уыдон скодтой дзорӕг. Мӕ уыцы дзорӕг ма ис Тыбылты Александры чиныгы ис. Мӕ дзы ис солдар рӕнхъы. Мӕ дзы бирӕ фыст ис, сарӕзтой йӕ уртъиуӕгтӕ. Фӕлӕ дзы чи сарӕзтой, уыдон уый нӕ зоны, уыдон дзы не сты. Фӕлӕ уырызгӕ скодтой Госсеты Михелы фырт Къутъи ӕмӕ Соситы Гришойы фырт Арӕхмӕт. Соситы Муккойы фырт Гришо. Мӕ уыди афтӕ, зӕгъгӕ, хъуды фӕндӕгтӕ сортӕй къохсыстӕм, уырдӕй зӕхмӕ норздӕхсыстӕм. Ахӕм зарӕг дзы уыдис, уый мӕ дам бирӕ уыди мӕ фыдофтӕ, фӕлӕ байрох и, нал ӕй зонын, мӕ цыма уыцы куплети дзурыны зӕрндӕрджындӕр. Мӕ джихус ма гыццыл цыдӕртӕ фыст, уыцы Александры чиныг, Тыбылты Александры чиныг. Аразгӕ та скодта Гафезы уыцы чиныг. Арон, еныр фыццаг цӕрӕг ардӕм чи ӕрцыдис, кӕцы мыггагӕй уыдис? Ӕмӕ стӕй уӕд хъӕу куыд сырӕзтис, куыд абирӕ сты? Фыццаг ссыдис Хъуылымбегтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕцы рӕстӕг уыди, уымӕн ничи ницы зоны. Енын, зӕгъӕм, Госсетӕ ссыдысты, мӕ фыд хуынди Давид, Давидӕн йӕ фыд хуынди Сослан, Сосланы фыд хуынди Басила, Басилайы фыд хуынди Хешу, Хешуйы фыд хуынди Табег, Табегӕн йӕ фыд хуынди Госсе. Мӕ Госсе йӕхӕдӕг ам ныгӕд нӕй, фӕлӕ Рукъы ныгӕд и. Мӕ хъусы йӕ лӕппутӕ ссыдысты, фондз лӕппуйы йын уыди. Уыдон ссыдысты. Мӕ Табе, мах стӕм Табеджы сӕрӕт, ӕз Табеджы сӕрӕтӕй дӕн. Мӕнӕ Ибрагим та чи у, Хӕвитау Батыры сӕртӕй. Зӕгъӕн ис ӕмӕ ацы хъӕу тынг рагон хъӕуыл нымад у. Тынг рагон хъӕу. Тынг рагон, зӕронд хъӕу у. Тынг рагон хъӕу ӕмӕ мӕ бӕрӕг у мӕнӕ уырдӕм зор корыстой. Долӕмсырон Хӕмӕтты къуылдымӕй хончмӕ хъуамӕ сорсӕккой зор. Мӕ уым ныссогътой безотӕ. Мӕ дзы кувинӕггӕгты тыххӕй рывӕрдтой бӕмбӕджытӕ ӕмӕ ноджы ӕндӕр цыдӕртӕ. Мӕ сӕ зӕрботы цыдӕр систой мӕ сӕ схостой мӕ нозкъуылдыммӕ. Ӕмӕ стӕй сӕ фӕстӕ ссыдысты мӕ федтой бӕмбӕджытӕ уыцы ран уыдысты. Мӕ стӕй ос рассостой мӕ орыс у дуадӕсӕм ӕнусӕй раздӕр, осы зор. Мӕ стӕй ныппырх ис, мӕнӕ зӕххы куыст куыд и, уӕд фыццагӕй ӕмбӕрзт уыди къорийӕ. Мӕ стӕй 1964 азы Схуырботы Михалы фырт Пъетъро ӕмӕ Соситы Гришайы фырт Арӕхмӕт фӕндон бахастой, цӕмӕй къорийӕ мӕ чи ферӕраивой, мӕ ивгӕ дӕр ракодтой. Ӕмӕ сте фӕндон бахастой, цӕмӕйдӕриддӕр алы августы фыццаг сабаты уырдыг ком тымбыл кӕной ӕмӕ кӕрӕдзи зоной. Омӕ мӕ куывд сӕхти хойрӕгты адӕмы кӕрӕдзийыл бӕтты, уарзон кӕрмӕ комы форма фесӕфа, зӕгъгӕ. Ахӕм зондахастыл уыдысты, тынг куырыхон хистӕртӕ уыдысты, мӕрдты хуыздӕр йӕ Абоны бон алаз дӕр хсайсыппӕрӕм азӕй абоны онг кӕнӕм ацы куывд. Нӕ фӕрӕдигӕ, нӕ фӕсудгӕ сӕм уыдон басамынд фӕндагыл. Мӕ хсайсыппӕрӕм азӕй абоны онг ӕви хӕусы дӕргъвӕтин рӕстӕджы оразӕм, олаз дӕр скуывд. Мӕ бон дӕр у хӕвсы куывд. Мӕ уырдыг комбӕстӕ ӕртымбыл вӕййынц гыццылӕй стырӕй, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, ӕмӕ иу къусы хуыппытӕ кӕнын байдайынц хъӕрмхуыпп, уарзондзинадӕй, ӕфсымӕрдзинадӕй ӕмӕ кӕрӕдзимбарындзинадӕй. Хосырон вӕййы куывд, стыр куывд, фӕлӕ уырдыг комбӕсты фӕсивӕд кӕрӕдзийӕн дӕсӕстау никуы загътой. Афтӕ бирӕ уарзынц кӕрӕдзи. Историйы куыд бӕлвырд у, афтӕмӕй ам арӕзт ӕрцыд иууыл фыццаг Хуссар Ирыстоны зӕхкусджыты цӕдис дӕр. 1915 азы 12 августы ӕппӕт фыццаг Гуртъеуы арӕзт ӕрцыди Хуссар Ирыстоны зӕхкусджыты цӕдис. Йӕ сӕргълӕууӕг уыдис Хъуылымбегты Георги. Уыцы цӕдисӕн стыр аргъ кодтой ирон революционертӕ Харебаты Исахъ, Беззат Чермен ӕмӕ бирӕ ӕндӕр чидӕртӕ. Стӕй фӕстӕ Сонохъуты Лоди ӕмӕ Зоттиты Александр ӕрбацыдысты уырдӕмӕ. Ма уагътой ӕмбырд, мӕ ном дӕле иу хъӕдис, йӕ ном хуыйны Арахъхъорзӕн, херын дӕр охтӕ хуыйны. Мӕ нымудзынӕй тарстысты, мӕ уырдӕм ныццыдысты, мӕ уым уагътой ӕмбырд Лоди ӕмӕ Александр, Зоттаты Александр. Мӕ зӕрдтӕмбал ис 53 адӕймагӕй фылдӕр Хуссар Хъазаны. Афтӕ хуынд. Ацы хъӕумӕ зындгонд уыд, цы адӕмон хосгӕнджытӕ дзы уыд, уыдонӕй дӕр. Раздӕр хосгӕнджытӕ дӕр уыдис, иу Гуырдзысотӕй къулы хуынди. Мӕ иу къух куы фелвӕсти кӕнӕ сонг куы фелвӕстис, уӕд-иу ӕй уый сӕвӕрдта. Иннӕ та хуындис Госеты Роду. Уый дӕр-иу, зӕгъӕм, йӕ сонг кӕмӕн фелвӕстис, уый-иу ӕрбакодта. Мӕ сӕ уыди зиллонджын дорӕй хуыдтой. Мӕ не вӕхсгома кодта афтӕ. Мӕ йӕ тъабуреткъа слӕм кодта, мӕ ӕндӕр чидӕр хъуамӕ хӕссыдаид йӕ сонгыл, мӕ стӕй тъабуреткъа тъӕпласта, мӕ авгъди аззади ведыл, дуарыл. Мӕ сонг йӕ бынатмӕ абадти. Ахӕм хос кодта уыцы раду. Мӕ къолатгъа къахфӕз нал ерын къола мӕрдты гуырсатӕй. Мӕ уый та уый дӕр иу къох куы фелвӕсти, зӕгъӕм, сывӕллоны къох фелвӕсти кӕнӕ стуры къох фелвӕсти иуон кӕнӕ, уӕд-иу сӕвӕрдта. Хауз къола иу хуыди къола, иннӕ та раду. Уыдон уыдысты афтӕ. Ахӕм дӕр сӕм уыдис. Ӕвӕццӕгӕн, боныгъӕд чи бӕрӕг кодта, ахӕмтӕ дӕр ӕм уыдаид, стӕй дӕсны чи фарста, зӕгъӕм, онӕй иу дӕсны фарстой. Уонӕй мӕ фыд тыхджын зыдта, ме уымӕн та басомдта Бекъойты Гӕсси хуынди. Мӕ Гӕссимӕ мӕ фыды фыд кӕрӕдзи ӕфсымӕртӕ загътой. Мӕ уый рцыдис, уыцы Гӕсси махмӕ рахсыди. Мӕ домӕ ӕрвонгӕй намыдта, фӕлӕ иугӕр куы бонвӕссын сты, уӕд мӕ фыд къаннӕг лӕппу уыдис, мӕ йын басомыдта, мӕ зол цыдӕр зыдта. Мӕ уыдис ахӕм хабар, Карелы районӕй ӕрцыдис иу Госсетӕй иу лӕппу, йемӕ ӕркодта, афтӕ цыппӕрӕм къласмӕ чи цыдаид, ахӕм чызгӕ. Ӕмӕ Жоры рогъыл бадтысты мӕ Госсетӕ иу ило хуынди, мӕ фыдӕй хистӕр уыди, мӕ кувӕг уыди мӕ. Жорӕн йӕ тӕккӕ фӕрстӕ бадтысты. Мӕ мӕ фыд уын остыхта мӕ ракастис мӕ афтӕ мӕ дыккаг хӕдзары кусӕрттаг дам лхӕнгӕ бакодта, ӕви дам дӕхи хӕдзары схъомыл и. Лхӕнгӕ дам ӕй бакодтон. Мӕ дам ын ехсох хӕстӕ сӕн нӕ радтай. Уыцы рӕстӕджы уыцы лӕппу йӕ усмӕ фездӕхт мӕ афтӕ, афтӕ дам дын ӕз 15 сомы дӕр дам ӕррадтӕ. Лӕппутӕ чи уыдон худтысты. Мӕ уыцы иу афтӕ бакодта, Дӕуӕн сиукъеммӕ дам уӕгъдӕсауынц, дхъовӕдам дӕуӕсаиккой. Мӕ фыдофтӕр дам стӕджы фӕстуидау зонет, дам фӕрдыджы фӕстуидау нӕ зон. Охӕм едӕй зыдта, Стефан та дӕр тынг зыдта. Иу хатт мӕ носырон иу гӕдис дыууӕ ӕфсымӕры сты Суликъохын, иу та Пъауликмӕ. Еныз мӕм фӕдар ен ныххостон кӕрдзын. Мӕ Суликъо Архангельскы дин едыстӕрты фӕзӕхӕстис. Мӕ бӕлӕгъ хуынкъуыди, мӕ бӕлӕгъойзоги донӕй мӕ ленкӕн нӕ зыдта, мӕ амарди. Мӕ сти осыдысты мӕ Хъуымӕр лостӕггой мӕ нӕ розынди, не роппӕрста дон. Йӕ дуйсӕгӕн бой роппӕрста мӕ йӕ хъуымӕ лостӕггой. Мӕ ӕз ныццыдтӕн мӕ нофтӕ зӕгъӕн, уый розмӕ ма зивлӕг амардис чидӕр уыди. Мӕ ӕнӕ зофтӕзӕн Суликъой дӕр лосынч. Мофтӕ хе модомджын уыд иу морди. Мӕ зӕгъӕн, цӕмӕй зоныс. Мӕнӕ дӕлисы хуымты дом къӕсхуымтӕ къӕсхуымтӕм хуым кодтам, мӕ дам сӕргӕс ӕртахт, мӕ дам ӕртӕгола хост. Стӕй иу сосит хӕрӕфырт уыди, мӕ фӕлвора лӕвӕрдта институтмӕ, мӕнӕ бахуыдтам, йӕхи ссыгътам, йӕхи амардта. Ӕмӕ хӕви ӕртыккаг бон хӕви райхъуысти, афтӕ зыдта, афтӕ диссаджы. Йе боныгъӕд бӕрӕг кодта йедмӕ гӕсгӕ, арвмӕ гӕсгӕ. Мӕ-иу кӕд мӕ фыд ной бафтыдта, уӕд-иу уыдӕм дӕр бафтыдтон. Мӕ-иу мӕнӕ Гуыцмӕзты Алексийы фырт Алеша уыдис фыдыфыд Гобо хуынди, мӕ-иу сывӕллӕтты рарвыста, Осытмӕ дам акӕсут. Мӕ дам кӕд Дауит бафтыдта нае, уӕд дам мах дӕр бафтуам. Мӕ-иу ракастмӕ кӕд бафтыдта, уӕд-иу уыдон дӕр бафтыдтой нае, афтӕ тынг зыдта боныгъӕдтӕ. Мит сосудзени куыд уыди, уый та бӕрӕг кодта, мит бирӕ уарзен, уый бӕрӕг кодта йедмӕ бонвӕрнонмӕ гӕсгӕ. Кӕд раджы райдыдта цӕуыны уӕд хохырдӕм, уӕд митджын уыди. Кӕд быдырырдӕм ссыдаид, уӕд та хъӕрмуст цымӕг уыди. Мӕ уыдӕттӕ йедтӕ зыдта мӕ содомӕн дӕр афтӕ амыдта, куырой рыс, сугыл лас, дӕхицӕн афтӕтӕ. Арон, ӕнӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕм зындгонд адӕймӕгтӕ дӕр бирӕ уыдис. Бирӕ. Ком стыр ком у. Ӕмӕ чи уыдысты уыцы зындгонд адӕймӕгтӕ? Зындгонд адӕймӕгтӕ, уыдон Цоциты Васяйы алчидӕр зоны, кӕй зӕгъын. Васяйы размӕ ма уыдис иу ӕрдӕбоны кой ракодтой Соситы Мате, уыди тӕрхоны лӕг. Мӕ иу тазел бурсӕй гикко хуынди, уый дӕр тӕрхоны лӕг уыди. Мӕ мӕ фыдыфыд та Сослан хуынди. Мӕ херын иу хатт цыдӕр фӕтыхстыс уырдыгоммӕ, фӕлӕ цӕй тыххӕй фӕтыхстыс, уый нӕ зонын. Мӕ осыр тӕлӕджы ӕрвыстой Къостамӕ, цӕмӕй сын паддзахи садмӕ ныффыстаид гӕххӕтт. Ацыдысты бӕхтыл Соситы Мате, Гассеты Сослан ӕмӕ Гуырцаты Миха. Осыртӕ. Мӕ ацыдысты, мӕм цыдысты Къостамӕ, мӕ Къостай баййӕфтой, нывтӕ кодта. Мӕ сӕ мидӕмӕ бакодта, кӕрдзын сын бахӕрын кодта, мӕ сын гӕххӕтт ныффыста. Мӕ хсо систой, мӕ хсо лӕвӕрдтой, мӕ Къоста афтӕ, ӕз дам ирон лӕг ӕхсӕнӕй ис. Мӕ сӕ хсо нӕ райста, фӕлӕ сӕй тыххӕй уыди ӕви нӕ зонын. Мӕ фыд дӕр ӕй нӕ зыдта, сӕй тыххӕй уыцы Фӕлӕ нӕ ӕвсыр тӕлӕджы фембӕлдысты Къостаимӕ. Ну, уыдон амонджын сты Къостаимӕ чи фембӕлд, уыдон кӕй зӕгъын. Дӕлӕ Сатихъуары лӕппутӕ дӕр стӕй ацыдысты Датикъо, Гоби мӕ Еста. Мӕ уыдонмӕ зекъутӕ ӕрбадтис, мӕ уый тыххӕй ацыдысты. Мӕ сӕ иу Датикъо хуынди нӕ Гоби, нӕ Еста. Мӕ Къостамӕ ныццыдысты. Мӕ сын Къоста боныфсывӕрдта. Ӕз дон ын баххуыс кӕнгӕн. Мӕ ӕрцыди Тбилисмӕ Къоста. Мӕ йын иу хӕлон лӕг уыдис Тумайтӕй Хъӕлцыхъо, зӕгъгӕ. Мӕ Хъӕлцыхъо уым нӕ разынди, фӕлӕ иу Моте хуындис, уый та сӕнвӕндаджы кусӕг уыди, еттӕй Тумайтӕй. Мӕ Къоста уымӕ сардис. Иу дӕс бони фӕцис, мӕ фӕрасубас кодта, фӕрасубас кодта ма нӕ разы кодтой, цӕмӕй Сатихъарӕй зекъуцау кодтаиккой. Ӕз сӕм бартхъирӕн кодтам, Петербургмӕ дам бахъуыст кӕнджан, куынӕ дам, куынӕ дам сӕ сӕра кӕнат, уӕд. Мӕ сӕ кӕнгӕ та уый тыххӕй бакодтой, мӕ Гуры помещик фӕмӕсти ис Сатихъайрӕгтӕ цыдӕр хӕс кодта, мӕ нӕ бакоммӕ кастысты. Мӕ сӕм стӕй полици ӕрбарвыста, мӕ сӕм хъуамӕ хӕрын кодтаид, бон ӕртӕ сӕлдармӕ. Уыцы рӕстӕджы адӕм хир кӕнгӕ хорӕй сӕрдысмӕ сын кӕсӕвдимӕ кӕй тыхстысты, уый тыххӕй уыцы цӕлӕджосы Къостамӕ сын Къоста баххуыс кодта. Ӕрвыстой сте Сатихъарӕй уыцы уыцы полици. Абон кӕд ацы хъӕутӕ сфӕлахс сты сӕ бирӕ цӕрджытӕй, уӕддӕр се хсӕн ныббиноныг ис хорз традици ӕмӕ йӕ нӕ рох кӕнынц. Ӕрвылаз дӕр саразынц комбӕсты куывд ӕмӕ дзы хӕд райсынц. Ныртӕккӕ ма ахӕм цӕргӕйӕ чи баззад, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕттӕм цӕрынмӕ чи фӕлыгъдысты, уыцы адӕм дӕр. Ӕмӕ куы рцӕуынц, уӕд фӕцин кӕнынц кӕрӕдзийыл, кӕрӕдзи зӕрдӕты арф тӕлмӕнтӕ ныууадзгӕйӕ. Уарзон ӕфсымӕртӕ, нӕ зӕдӕндис хотӕ, уе ппӕт цӕрӕнбон бирӕ уат! Абон у Ортъеу комбӕсты бӕрӕгбон, мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Алаз дӕр ӕй рӕсугъд мӕнӕнизӕй нӕмастӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ лохиса хорз рӕсугъдӕй цы нысан кӕнат, ахӕм арфӕ уын балӕвар кӕнӕд ирон адӕмы ратгӕ фарн! Дун-дунейы рафӕлдисӕг иунӕг Стыр Хуыцау у! Ӕмӕ Иунӕг Стыр Хуыцаумӕ йе скӕнгӕ зӕдтӕй фӕдзӕхстам не ппӕт дӕр. Чырыстийӕн йӕ мад уыдис Мариа Скъифты чызг. Гъемӕ Чырыстийы хорзӕхӕй хайджын ут уе ппӕт дӕр. Зӕххы фарнӕй фӕдзӕхст цӕут ӕмӕ Хуыцаумӕ йе скӕнгӕ зӕдты хорзӕхӕн. Аминь!